أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita kembali pada kesempatan kali ini dapat berkumpul di majelis ini, yang mana mudah-mudahan yang mana kita isi dengan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita sabarataan, keluarga kita, kampung kita senantiasa mendapatkan curahan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita senantiasa diberikan Allah keamanan, keselamatan, kesehatan, dan keafiatan. Dan mudah-mudahan kita pun sampai ke akhirat nantinya diberikannya Allah syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita sampai ke dalam surga berkumpul dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Syahdan, lagi bermula pada tiap-tiap tahun musim orang-orang datang ke Makkah dari negeri-negeri lain, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dirinya kepada orang itu bahwasanya ia pesuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada sekalian manusia dengan menyuruh memberi tauhid pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membuat taat padanya dan menjauhkan segala berhala. Maka adalah setengah daripada itu yang percaya pada Rasulullah, maka masuk Islam. Selepas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima daripada mukjizat yang paling besar, di antaranya mendapat Isra dan Mi'raj. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali daripada peristiwa tersebut, Rasulullah diperintah oleh Allah untuk menyatakan akan kenabiannya, akan menyatakan akan kerasulannya kepada tiap-tiap orang. Lalu pada ketika orang-orang yang datang ke kota Makkah pada musim tertentu, maka pada ketika itu Rasulullah menyatakan, "Aku Rasulullah, aku pesuruhnya Allah untuk seluruh sekalian manusia." Dan Rasulullah menyuruh untuk mentauhidkan Allah dan meninggalkan menyembah berhala. Nah, satu pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ketika sudah menerima mukjizat Isra Mi'raj, pada ketika itu Rasulullah ada perintah untuk membawa sekalian manusia untuk mentauhidkan Allah, untuk menuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meninggalkan menyembah berhala. Jadi satu pertama pelajaran ketika Rasulullah menyatakan akan kerasulannya dan Rasulullah memberi petunjuk atau bahasa kitanya maulah manusia untuk mentauhidkan Allah, memang sudah diperintahkan Allah. Nah, jadi satu pertama memang Allah Ta'ala sudah merintahkan lawan Nabi kita demikian. Nah, ini gambaran bagi kita bahwasanya banyak di antara adab-adab, Di antara adab-adab seorang murid lawan gurunya. Macam itu. Kan ini Rasulullah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah bergerak, apapun baik itu perkataan, baik itu gerakan, kelakuan sebagainya, memang sudah datang daripada Allah. Memang perintah Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nah, jadi barataan apa yang ada dalam Rasulullah itu memang datangnya dari Allah. Nah, ini sama gambarannya murid lawan guru. Si murid ini dari sekian banyak adab lawan paguruan napa adalah izin dan maasi ujar paguruan. Inggih. Jadi banyak di antara adab, di antaranya yang paling besar adalah dapat restu izin dari paguruan. Handak menjadikan sesuatu amalan, izin lawan paguruan. Handak memberikan ilmu lawan orang banyak, izin lawan paguruan. Nah, macam itu. Lah. Nah, inggih. Dahulu kita sewaktu masih sekolah, inggih, diminta oleh orang kampung, inggih, maisi acara. Kada bisa. Lah, memang kada bisa dan kada biasa. Nah, inggih, lapor lawan paguruan. Nah, lah, inggih, lapor. Inggih ulun, nah, dihajatakan orang di kampung, cuma ulun kada wani karena kada bisa dan kada biasa. Nah, inggih, lapor, jar paguruan, aja kada papa, bismillah, niatakan manulungi orang. Nah, secara kada langsung kita dapat izin paguruan. Alhamdulillah. Nah, inggih. Itu satu pertama modal kita. Nah, jadi kita wani istilahnya melajari orang, wani kita misalnya istilahnya memberikan nasihat lawan orang, memang sudah ada izin paguruan. Nah, di sini kalau kita sudah ada izin dari paguruan, gawian kita inggih, insya Allah ditulungi oleh Allah. Kenapa tadi? Karena ada doa paguruan. Nah, macam itu amalan lah. Inggih guru, ulun nak maamalakan ini, baguslah, beizin. Inggih, ujar paguruan, ini nah amalan bagus. Nah, berarti insya Allah selain daripada manfaat amaliyah dan ada doa dapat dari paguruan, itu hebatnya. Nah lah, inggih. Jadi macam itu. Nah, jadi kebanyakan memang orang-orang yang hebat memang harus ada daripada izin paguruan. Lah, inggih, kitabnya beizin. Kan kayak itu. Lah, inggih. Napa gawiannya beizin. Nah, paling kada tahu paguruan paling kada. Inggih guru, ulun inggih tiap malam ini amalannya ini, tiap malam ini alhamdulillah ada ini amalannya, doakan guru lah. Inggih, berarti padah sudah. Nah, macam itu. Itu adab seorang murid lawan paguruan lah. Inggih, yang jelas inggih. Di ketika kita dapat izin atau doa dari paguruan tadi, insya Allah pun dapat dukungan daripada Allah. Nah, macam itu. Nah, lah inggih. Jadi kita inggih bahasa kitanya tanyaman sedikit bajalan, ada nang mendukungakan. Inggih, sangu ada. Ya lah inggih, cuma dukungan kadada, ngalih jua tulak. Ya lah inggih, handak tulak kada sing padahan, inggih sasat jua. Kada bapadah. Lah inggih, kenapa jadi kada bapadah? Inggih, soalnya apa tadi? Handak tulak saurangan haja. Handak kada sing takun-takunan, kada, sasat jua ai. Hujung-hujungnya sasat jua ai, kada tahu jua ai. Nah, cuma bapadah. Nah, inggih, ulun handak ka Banjar nah. Oh, mun handak ka Banjar, ikam handak capat, ikam jalan Sungai Tabuk haja, misal. Ya leh, inggih tanyaman sadi biar tapadat, cuma mutur kada banyak situ. Misal dah. Nah, inggih kan ada nang membimbing. Kan bujur jua ai. Nah, macam itu contoh tuh. Nah, itu seandainya kita misalnya handak mencari doa paguruan lah. Nah lah, inggih, jadi kita dalam baamal baibadah ada tambahan hikmah, ada tambahan rahasia macam itu. Leh, nah inggih. Insya Allah ditulungi Allah jua, insya Allah. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi napa? Seandainya nih, inggih, kita diberikan Allah kawa memberikan nasihat lawan orang lain. Napa banyak nasihat paguruan tu aja kita niatakan di hati, seandainya kita kawa memantarkan kebaikan, kawa kita memberikan nasihat, niatakan untuk diri sendiri. Nah, macam itu. Lah, inggih, untuk diri sendiri. Kadada bahasa kitanya handak malajari urang, kada. Handak manasihati urang, kada. Marasa baik pada urang lain, kada. Bapang napa? Manasihati, memberikan kebaikan sagan diri sendiri. Selamat pulang hati. Amun niat mamadahi urang, berarti marasa diri baik. Lah, apabila misalnya memberikan kebaikan lawan orang, nasihat kebaikan lawan orang misalnya, dengan niat handak membaikakan orang, berarti parasa saurang, saurang ni baik sudah. Nah, kada macam itu. Lah, jadi niat bagus di hati. Kenapa memberikan nasihat kebaikan dan sebagainya? Kenapa? Untuk diri sendiri. Urang pang tasarah aja. Handak mamakai kah, handak kada kah, handak mandangarakan kah, handak kada kah, handak hadir kah, handak kada kah, banyak urangnya kah, kada kah, kada papa. Kanapa jadi kada pangaruh? Inya sagan diri sendiri. Anu cerita. Lah, jadi ikhlas lah, gurunya ikhlas nang malajari, otomatis nang balajar ikhlas jua. Nah, itu tanda seorang murid yang berhasil, tanda seorang murid nang bagus, memang baisian gurunya nang bagus, nang ikhlas jua. Itu tanda. Nah, makanya banyak guru-guru kita, kita dangar, coba pian dangar aja doanya. Doakanlah ulun mudahan barasih hati, ikhlas dalam maajar. Apa hubungannya ikhlas lawan murid? Si guru ni ikhlas lawan murid, apa hubungannya? Apabila gurunya ikhlas, barasih hati, muridnya hasil jua ai. Amun gurunya untingan kemuliaan, urangnya banyak, ya lah, yang dicium tangannya, dibari urang amplopnya, muridnya sama kan ikhlas jua. Yang penting ada makanannya, jar muridnya. Yang penting buliknya basangu, jar muridnya. Yang penting ada bibiniannya nang dilihat. Nah, iya, tak sama. Kenapa jadi timbul macam itu? Karena gurunya hatinya kada ikhlas, masya Allah. Jadi bagus kita lah. Nah, jadi seorang guru pun kayak itu jua niat. Inggih, kada handak malajari urang nang bahasa kita marasa diri bagus, kada. Inggih, malahan inya napa? Niatnya manasihati diri sendiri. Urang pang tasarah handak makai handak kada. Nah, inggih, makanya adab luar biasa yang rancak kita dengar dari guru-guru kita. Apa? Kita ini sampai mati tetap seorang murid. Macam apakah? Duduk di tangah urang kah sudah? Inggih, babacaan kah sudah? Baisi murid kah sudah? Baisi pondok pesantren kah sudah? Tetap seorang murid. Itu adab. Lah. Kenapa garang? Karena kalau kita menjadi seorang guru, berarti sama derajatnya lawan paguruan kita nang di atas. Oh, sama berarti. Ah, hebat berarti. Kada hebat. Kita ini tetap di bawah guru kita nang di atas. Kaya apapun titelnya, kaya apapun jabatannya, tetap kita ini seorang murid sampai mati. Nah, lah. Inggih, kada usah jadi guru, kada usah. Kada usah mengaku jadi guru kaya itu. Tetap seorang murid, biar baisi pondok pesantren, misal. Bisa, biar baisi murid nang banyak luar biasa, misal, tetap seorang murid. Nah, ya lah, inggih, saling menasihat-nasihati, itu aja. Ini kada apa pian bagusnya demikian lah. Amun hati macam itu, inggih, ya tadi urang memuliakan lah. Hati tetap. Urang mahinaakan kah? Hati tetap. Artinya kada himung dimuliakan urang, kada sakit hati dihina urang, kada. Kenapa garang? Karena inya barasih hati. Urangnya banyak hadir, mencintainya banyak dan sebagainya, himung kah? Kada. Inggih, kadadaan urangnya hadir, kada banyak, atau urang kada nang menghormatinya, sakit kah hati? Kada jua. Kenapa? Hati dari awal sudah dibimbing oleh gurunya, napa? Hati niat napa? Bukan demikian. Niatnya napa? Tetap napa? Handak manasihati dirinya saurang. Kan bisa ya sudah. Urang tu pang napa? Tasarah aja. Ya lah, tasarah, tasarah barasih hati. Contoh demikian baamal baibadah kaitu jua pian. Lah, ini bagi ulun nang nyata manasihati dahulu. Nang ujar Ustaz Jifri Al-Bukhari, arwah nih, uji lah Ustaz Jifri Al-Bukhari nih. Inggih, napa jar sidin, jar almarhum nih? Yang bapandir bahasa kita. Nang bapandir ini jar sidin belum tentu lebih baik daripada nang mandangar. Nah, inggih kan nang bapandir nih belum tentu jar sidin lebih baik daripada mandangar. Bisa lebih buruk lagi. Cuma tugasnya bapandir saja. Nah, hebat kan, hebat orang tua, hebat orang tua, luar biasa. Nah, inggih, jadi sama halnya kita beramal beribadah. Inggih, kita sembahyang duha, kita sembahyang sunat atau sembahyang apa ngarannya, atau puasa sunat, baca salawat, aja niat di hati napa? Disuruh Allah, disuruh Rasulullah. Contoh. Lalu kaina dapatkah manfaatnya diberikan Tuhan atau kada diberi Tuhan kah? Kada apa-apa ai. Kada apa-apa. Sembahyang duha, niat di hati kan padilahnya napa? Insya Allah parajakian. Inggih, sesuai dengan doanya, ya Allah, berilah ulun rajaki. Inggih, jikalau ada rajaki ulun di langit, turunakan ya Allah. Mun ada rajaki ulun di tanah, kaluarakan ya Allah. Amun ada rajaki ulun jauh, parakakan ya Allah. Amun ada rajaki ulun sadikit, banyakakan ya Allah. Itu doa ketika sembahyang duha. Leh. Lalu kata-katanya sembahyang duha itu napa? Pintu rajaki. Ih, maamalakan sembahyang duha. Pina bertambah apa? Bertambah hutang di warung. Nah, kada katulisan lagi acil warung nih, besukan berhutang. Ya lah inggih, sabulan berhutang 30 hari, bayarnya 15 hari, ha? Pang kada tahutang lagi. Inggih, pada sembahyang duha misalnya, mau istirahat sembahyang duha kaina. Lah kan itu mau bahari lah, waktu istirahat ke Masjid Al-Karamah sembahyang duha. Lah inggih, kena parak masukan bulik pulang ka kalas. Kanapa kaya itu? Supaya jangan tapi handak bailanja. Duitnya tapi ada. Lah inggih, menjadi kalas kan lapar, kawan kamu belanja nih supanan nih kada baduit. Nah, inggih, jadi tulak ke masjid, kada bawarung di masjid. Jadi kena parak masukan bulik pulang ka kalas pulang. Nah, ya lah inggih macam itu. Atau demikian bisa jua lagi sekolah. Amunnya dapat palajaran bahadiah, siapa bari hadiah? Saurang jua. Napa hadiahnya? Ka warung. Oh, jadi giat jua supaya dapat hadiahnya, saurang jua bari hadiahnya, kawa ka warung. Nah, macam itu. Jadi amunnya kada dapat, paraya. Nah, ya, inggih, itu tuh apa, motivasi aja pang itulah. Nah, inggih, bisa-bisa aja kita sekolah tuh lah, bahasa kitanya maulah motivasi masing-masing. Ganang kuitan kah, ya lah, dan sebagainya, ganang paguruan kah, itu motivasi barataan. Nah, inggih. Jadi kita baamal baibadah demikian tadi. Kada apa-apa, dapat fadilahnya, parajakian, pintu rajaki luas. Alhamdulillah, tetap aja nya sembahyang duha. Inggih. Atau kada diberi Tuhan misalnya, tetap aja sembahyang duha. Kenapa jadi tetap aja? Karena inya maumpati Rasulullah. Han, barasih pang hati. Coba kan mulai awal sudah aku nah, inggih, amun sembahyang duha nah, mulai wahini nah, inggih, maamal sembahyang duha, mudahan ai bulan kaina tapabini. Misal duitnya ada. Inggih, salahnya sabulanan maamalakan, jauh tapabini, nang ada bibiniannya diambil urang. Uma, kacau. Duitnya kadada, pertama bibiniannya diambil urang, uma. Ampih kah sembahyang duha? Ampih kira-kira. Kenapa? Dah dari awal itu niatnya. Banyak ada hasil nah, han, iya tadi. Makanya bagus kita apa aja leh. Inggih, mun kita barasih hati, insya Allah nyaman baamal baibadah. Nah, itu lah. Nah, inggih, bagamatan nah. Nah, ya lah, inggih. Jadi mulai bawah tadi, nah, mulai kita nang, inggih, nang istilah bahasa kitanya nang kita urang awam nih, barasih hati baibadah bagus tarus. Ya lah, inggih, sampai kena urang nang hibat, nang sudah bisa seorang guru, seorang ustaz, seorang kiai, makin diharusakan barasih hati makinnya lagi. Lah, makinnya lagi. Nah, jadi kembali. Jadi demikianlah Rasulullah lah, inggih, menyatakan dirinya lawan orang-orang nang datang ke Makkah memang diperintah Allah. Napa nang dinyatakan Rasulullah bahwasanya ia Nabi kita pesuruh Allah pada sekalian manusia. Inggih. Inya amun sudah Allah lah membukaakan, Allah nang menghendaki, itu kada akan pernah ada nang bisa menolaknya. Nah, sudah Tuhan nih handak membukaakan, biar sakampungan menutupi, tetap kita buka jua. Amun Tuhan handak manutupi, biar saurang baandak bandira al-alimul allamah, al-arif billah, Ya lah inggih Adul misalnya toh, tetap ya kada datang jua. Inya Tuhan membukaakan, nah itu. Nah inggih kan Tuhan nang menyuruh. Nah lah inggih nyata banar ya lah, itu nyata banar sudah. Nah inggih. Orang handak datang pun Allah jua nang maandak di hatinya kapingin, inya pun kawa datang Tuhan jua nang manggarakakan, habis ya sudah. Kawalah sumbung si tuan guru, kada mau. Amunnya sumbung berarti jahil orangnya. Ya lah inggih kada beilmu, kenapa jadi kada beilmu? Kada paham manggarakakan hatinya Allah, manggarakakan sampai inya duduk Allah jua, di mana saurangnya? Kada ada. Nah inggih, jadi penting itu lah. Nah dijaga hati, dijaga hati lah. Nang nyata dahulu kita menjaga hati, barasih hati, inggih sabarataan ini napa mudahan kawa mudawamah. Leh, apa nang kita gawi amal ibadah umum, apanya aja, majelis ilmunya kah, majelis salawatnya dengan barasih hati karena Allah, karena menuntut ridhanya Allah, karena cinta kepada Rasulullah, insya Allah mudawamah. Insya Allah mudawamah. Lah, inggih kawa aja kita bagamatan manggawi. Leh, inggih kawa aja bagamatan manggawi. Kenapa? Ditulungi Allah. Nah, inggih. Ya lah, kada usah nang bahimat nang kamana-mana kita mencari duitnya. Kawa aja. Kenapa tadi? Ditulung Allah. Nah, macam itu. Lah, inggih bisa aja Tuhan manggarakakan hati hambanya ya Allah. Nah, inggih bisa aja. Nah, inggih. Nah, kembali. Nah, jadi napa menyatakan pada sekali manusia dengan menyuruh memberi tauhid pada Allah. Nah, jadi nang pertama-tama inggih dilakukan Rasulullah napa mentauhidkan manusia, memberikan ilmu tentang ketuhanan kepada manusia. Lah, awaluddin ma'rifatullah. Lah, jadi awal-awal agama memang adalah mengenal Allah. Inggih, memang sejarahnya di Makkah, Rasulullah itu 13 tahun di kota Makkah melulu masalah ketuhanan. Inggih. Lalu ke Madinah 10 tahun hanyar masalah fikih, tasawuf dan sebagainya. Nah, macam itu. Lah, nah inggih, jadi memang kita ini perlu lah nang ngaran makrifat kepada Allah. Cuma kita anggaplah makrifat kepada Allah tu jangan dianggap tinggi luar biasa. Kalau dianggap tinggi luar biasa, seakan-akan kita ini kada kawa memiliki barataan dan kada harus memiliki barataan, seakan-akan kalau kita anggap ini luar biasa. Ini bukan sesuatu nang seseorang harus masih apa, seseorang bisa baisian bisa kada. Makrifat ini baisian barataan diwajibakan. Nah, kaya itu. Aku jar kada wani belajar makrifat kalau pina tatawa saurangan, kada macam itu. Makrifat kepada Allah tu wajib. Perorangan itu. Lah inggih, cuma kita anggap kadang-kadang ini ilmu nang apa bahasa kitanya tertentu lawan orang nang hebat, padahal kada. Barataan harus kenal lawan Allah. Karena lawan Allah tu napa? Allah Ta'ala tu ada. Buktinya alam semesta, makrifat ngarannya. Kan sederhana aja padahal. Lah inggih, jangan dianggap nang kaina inya ada pang kadang-kadang kisah belajar makrifat nang kada sumbahyang lagi, itu salah pemahaman ngarannya. Leh, inggih, wani lawan kuitan salah pemahaman ngarannya. Dihurang diambil sakahandak salah pemahaman ngarannya. Nah, lalu aku kada wani ja belajar makrifat, iya salah tadi. Makrifat ini wajib belajar perorangan. Lah, cuma makrifat yang bujur. Nah, itu lah, inggih, jangan kada makrifat. Kenapa kan? Karena makrifat lawan Allah tu karena membuahkan taat. Urang baibadah nih hakun kawa baibadah, hatinya dapat taufik hidayah, memang kenal lawan Allah jua. Kayapa handak maasi lawan Allah, kayapa handak taat lawan Allah, lawan Allahnya aja kada tahu. Nah, lah, inggih. Itu mangka banyakannya. Lah, wani kada puasa, inya maanggap Tuhan tu kada tahu pang, kada malihat pang, kada mandangar pang. Wani ya mamandir orang lain. Inggih, manggibah orang lain, mamandir kajadikan orang lain, inya dianggapnya Tuhan kada mandangar. Iya, kada makrifat ngarannya. Tuhan tu sama sifatnya, napa? Mendengar sifatnya. Amunnya kita tahu Tuhan tu sama mendengar, makrifat ngarannya. Hah? Sederhana aja lah. Inggih. Jadi ringkas saja, mudahan kita makrifat lawan Allah barataan. Kenapa tadi? Karena ketika kita dapat makrifat, buahnya napa? Taat kan. Jadi urang nang kawa taat tu memang makrifat jua lawan Allah. Inggih, urang nang kawa membaca salawat lawan Rasulullah rancak tu memang makrifat jua lawan Rasulullah. Nah, macam itu. Leh, inggih Rasulullah luar biasa. Kan makrifat tu kenal artinya. Luar biasa lawan kita umatnya ini sayang luar biasa. Rasulullah menggenang luar biasa, senantiasa mendoakan lawan umatnya. Nah, makrifat ngarannya. Nah, lalu kita cinta jua, hakun bersalawat, menggenang itu pang. Leh, inggih, menggenang Rasulullah cinta lawan umatnya, kita pun cinta jua lawan Rasulullahnya. Inggih, Rasulullah senantiasa mendoakan lawan umatnya, kita pun bersalawat jua lawan Rasulullah. Kan macam itu. Kan makrifat ngarannya. Leh, inggih. Jadi makrifat membuahkan taat. Seandainya urang ini taat jua, taat jua gawiannya, cuma kada makrifat modalnya, kada barasih jua hatinya. Inggih, sumbahyang jua. Cuma untingannya napa? Babagi duitnya. Hah? Inggih, puasa jua. Ya, inggih puasa jua. Inggih, cuma untingannya napa? Supaya kuitan kada sarik. Han, nya kada makrifat bujur. Lah, nah, inggih, jadi makrifat itu penting. Makanya awaluddin ma'rifatullah. Nah, inggih. Nah, jadi napa persis seperti Rasulullah, ini di antara awal-awalnya napa menyuruh memberi tauhid pada Allah Subhanahu wa taala dan membuat taat padanya. Nah, dan menjauhkan segala berhala. Nah, maka adalah setengah daripada mereka itu yang percaya pada Rasulullah, maka masuk Islam, dan setengah mereka itu tiada mempercayakannya. Nah, kaitu pang, kaitu pang sudah. Inggih, supaya kita jangan bingung, mulai baharian sampai wahini, sampai hari kiamat lah, barangkali ada orang nang baiman, ada orang kafir. Sudah. Ada orang nang maasi, ada orang nang kada maasi. Nah, ada orang nang taat, ada orang maksiat, itu mulai baharian sudah. Lah, kalau pang siapapun orangnya, bagaimanapun hibat derajatnya, pasti ada haja sudah nang katuju dan kada katuju. Itu mulai baharian. Amun kita nih handak maulah manusia ini sakampungan katuju lawan saurang sampai hari kiamat, kada mau. Nah, itu. Leh, nang kada mau. Kaitu pang sudah sunatullah. Kada apa-apa, supaya kita nyaman ni kada usah jauh-jauh, kada kita lah, kaya apa guru-guru kita. Nah, kaya Abah Guru Sakumpul tuh. Mulai sakulah sudah dihiri urang. Inggih, lah lagi sakulah dihiri urang, sudah jadi guru sakulah di pesantren pun dihiri urang, sudah jadi guru pulang. Nah, lah, jadi ada tarus nang kada katujunya sampai jadi guru besar aulia Allah makin banyak kaya nang kada katuju pulang lah. Nah, lah, inggih, amun kita handak nang paling ganal, contohnya Rasulullah. Rasulullah di kota Makkah katujukah sa-Makkahan barataan? Bah, kada. Ya lah, inggih, nang banyak napa mamusuhi Nabi. Cuma kaitu pang sudah sunatullahnya. Nah, inggih. Ada nang baiman, ada nang kada. Cuma Rasulullah, inggih, ketika orang baiman, himungkah? Inggih, luar biasa merasa banggakah? Kada. Ketika orang pun kada baiman, kada apa-apa ai jua. Orang makrifat lawan Allah. Nah, apalagi Rasulullah nyata ai sudah. Adapun bermula yang percaya pada Rasulullah daripada orang-orang negeri lain, yaitu orang-orang negeri Madinatul Munawwarah. Maka setelah mereka itu pulang ke negeri Madinah membawa kabar Islam itu, maka banyaklah orang-orang negeri Madinah masuk Islam dan zahirlah agama Islam di negeri Madinah adanya. Siapa nang paling banyak masuk Islam di kala Nabi berdakwah awal-awal? Makkah kah? Jiran tetangga kah? Kada. Soalnya napa? Dari luar kota, yaitu Madinah. Lah, nah, inggih. Sunatullah jua itu. Arti sunatullah tu sudah dijadikan Tuhan kebiasaan. Mulai baharian, orang nang katuju itu banyak dari luar daerah. Banyak orang dari luar kampung. Eta. Lah, inggih, jadi kada usah bingung. Inggih, di kampung biasa. Cuma di luar kampung luar biasa. Di kampung biasa-biasa haja. Cuma di luar kampung dianggap orang luar biasa. Itu biasa. Inggih. Perkataan apa? Guru Ansari, nah, bari lagi bisa sidin lah, ya sidin, aku di kampung kada payu, di luar kampung nang payunya, hah? Kaya itu pang sudah modelnya nang parak ni kasilauan kada melihat. Silau, melihatlah silau tu kada, nang jauh nang melihatnya kada silau. Nah, lah, nah, ini kaya itu pang sudah. Lah iki, jadi maksudnya tu kita jangan kaya itu. Inggih, amun sudah kadada maka tahu. Nah, maksudnya kaya itu. Lah, inggih, ini tampulu ada di kampung saurang, di daerah saurang. Lah, inggih, misalnya napa di kabupaten saurang. Nah, ada nang bagus, ada nang alim, sayangi. Kenapa garang? Itu bahasa kitanya kemuliaannya luar biasa. Jangan sampai kita nang kada memuliakan, orang memuliakan berataan. Nah, itu salahnya tah, kaya itu. Bukan barataan, cuma kebanyakan kaya itu sudah sunatullah. Rasulullah orang Makkah baislam lah barataan banyak lah kada, nang banyak siapa? Madinah sekalinya. Hah? Leh, inggih. Nang hadir orang kampung kah? Kada, orang nang mana hadir nang banyak? Orang luar. Misalnya. Itu sunnatullah sudah. Inggih. Jadi kada jadi masalah kita memandang macam itu. Itu pang sudah kejadian nang dijadiakan Allah mulai baharian sudah. Nah, inggih. Maksudnya kita jangan seperti itu ya. Janganlah, kita manfaatkan. Ada majelis kebaikan lah kita bina. Ada orang-orang nang alim, majelis ilmu dan sebagainya, kita bina. Kenapa garang? Ini adalah sesuatu nang dimuliakan Allah. Jangan sampai kena kaya Rasulullah selagi akan datang, karena kada dicinta, karena kada diberi, kada dihormati oleh orang-orang Makkah dan sebagainya, maka Pak Rasulullah pindah ke Madinah. Nah, jangan macam itu. Kada tetahu, ya lah inggih menghormati dan sebagainya kada, malahan mahinaakan. Itu disuruh pindah itu. Lah, disuruh hijrah itu. Nah, inggih ja, janganlah. Nah, inggih, lagi akan datang tuh lah. Nah, inggih, jadi kembali itulah di antara riwayatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiba setelah Isra Mi'raj. Nah, inggih, napa Nabi kita menyatakan dirinya sebagai rasul disuruh oleh Allah dan berikan tauhid kepada manusia. Yang paling banyak beriman lawan Rasulullah adalah orang-orang Madinatul Munawwarah. Nah, syahdan, adapun segala kafir Quraisy, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa berikan keamanan, keselamatan, kesehatan kepada kita sebarataan. Mudah-mudahan senantiasa Allah beri taufik hidayah kepada kita, ilmu yang manfaat, dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita luas rezeki yang halal, mudah dalam mendapatkannya, dan mudah-mudahan kita Allah berikan rezeki dapat ziarah Makkah dan Madinah, dan mudah-mudahan dengan berkah kita hadir di majelis kebaikan ini, berkat salawat kepada Rasulullah, mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita daripada sifat-sifat yang tercela, dan mudah-mudahan berikan ikhlas dalam hati kita dalam beribadah dan kepadanya, dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu. Mudah-mudahan kita hidup dalam taat ibadah, dan mudah-mudahan kita hidup dalam beriman dan mati membawa iman husnul khatimah, dan mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah kita berkumpul beserta beliau dalam surganya Allah bi ghairi hisab. Amin. Allahumma.